Mi tahanya sina importante pa sigi informa e pueblo di Aruba over di emalesa diabetes. Hopi bia nos ta focus reba diabetes tipo 2, pa sobresaketa e tipo di diabetes ku nos ta wak mas hopi de nos comunidad mundialmente, pero tambe aki na Aruba. Nos ta conta ku un gran cantidad di bambisa hende nang ku ting diabetes kaba, pero tambe nos sa ku ting hopi hende ku ta prediabetiko of ku ting diabetes ku no ta konosi ainda. Dus besai ta bon pa nos samper sigi pone hopi atensyon riba e malesa aki. Nos no po papia di diabetes sin papia di suku. Suku ta bambisa amita yamele e fuente di energia pa e kurpa. De suku nota engelek enemigo, pa son os kurpo mester di suku pa genera energia dentur e células di organo nang pa e organo nang hasi nang tareya, hasi nang trabaw. Organo nang importante ta, por ejemplo, e cerebro ku nunca ta stop di traha. E tambe e corazón ku ting ku pomp sangar constantemente den e circulasyon. E tambe nos tinos musculo nang e hopi otro organo nang ku ta depende di e suku pa hasi nang trabaw. E kung nos tahanya e suku den e kurpa, nos tahanya e suku den e kurpa via nos kuminda. Ti un grupo di kuminda, di alimento, ku nos ta yama carbohidrato, ku e kurpa ta breakdown, e ta digeri e grupo di kuminda aki carbohidrato nang, pa hanya e suku di mas chiquito ku e kurpa por usa kualte glucose. E glucose aki, e meseti un valor den e sangar, constante entre bambisa 4 ku 7 in el momento ku e valor aki ta subi e glucose ta subi nos ta papia di diabetes. Dus kiko ta pase ora di diabetes di kong e suku no ta drenta e células nang di e organo nang. Anto pa esei bambisa nos comprende esei nos tin ku papia tambe di un hormona importante ku ta llama insulina ku ta wordo produsi den e pancreas. E problema di diabetes ta ora ku e kurpa no por usa e insulina aki adequadamente, mas ke ku ta wordo produsi e timbiaha te asta e produksyon di insulina ta bira menos e menos. Anto e ora ita importante pa nos compronde ki ku ta pasa den e kurpa ora ku e saki ta sosode, ora ke insulina no ta traha bon of no ting suficiente. Recorda que a insulina aqui está um yabi para a glucose, para o suco, drenta den e células. Então, no momento que a insulina não está trabalhando, você vai querer mesmo que o suco não está drenta e células e está queda den e sangue. Então, isso aí está algo que está hopi malo para a corpo. Está até hasta tóxico para a corpo, agora que está na grande quantidade den e sangue. Para sobra, está dando dano na nossa artéria, na nossa nervio nang, de a corpo. Anto eseita algo ku nos tinku preveni. Paso e daño den arteria nan grande y arteria nan chiquito, ta algo ku ta hopi malo pa formasyon di malesa nan cardiovascular. Ahora kaba jurat a menciona stroke, SIVA di cerebro, infarto di corazón, e problema nan di riyon, e problema nan di wowo tur esaki nan tabing, dor di daño na nos arteria nan grande e arteria nan chiquito. Despesei nos ta focus así na hopi pa detectar diabetes na tempo, pa detectar e suco alto e suco riba 7 milimol per liter na tempo. Timbiaja ta pasa ku hende nan takana 5 pa 8 anya ku e suco mas alto ku 7 e nan ta manifesta un dia complicación nan kuma acaba di mencionar. Anto ora ei nan ta hanya saku nan ting e suku alto. Anto esei ki akaba ta un tiki lat. Bo ta kore tras di bambisa e daño, en vez ko bo a preveni e daño. Dos preveni ta semper mejor ku tratamento. Ahora ki, ki ko ta hasi ku nos ta bira diabetiko? Di kong e suku ei ta bay subi, di kong e insulina no ta traha bon mas. Esei ta algo hopi importante pa enfocar iba dje. Naturalmente, tem a causa nan ku tem de haber com a idade, pois sou mais grande bobira, mas na minha mãe assim, mais flojo e pâncreas da bira.
Também nós temos o fator genético, que o trabalho que viaja de família e diabetes está, vamos dizer, a heredar de mama com tata, peyunan, e assim o trabalho inteiro é linha de família que tem diabetes. Então, esse é um fator que nós não podemos mudar, porque nossa idade queda subir e nosso fator genético está algo que tem um blueprint de nos curva. Mas tem fator também que está conduzindo a diabetes, que sim nos pode mudar. E esse aqui não é um fator que tem a ver com nosso estilo de vida. Então, o que está o fator aqui? Nossa papia roupa de não, e me também vou repetir não. Para sobre a tinha ver com nos bambisa e peso de corpo e obesidade. A tinha ver com o fat que nos está acumulado em transcurso de nos vida, rond de nos órgano nan den e barrica, e fat rond de higra, e fat rond de e tripa nan, e saque ta e fat visceral que ta também ta traha hormonas nan que ta stroba insulina de traha. Então saque ta hasi que nos curva está vira resistente para a insulina. Então, nós temos que tackle, nós temos que atacar o fat que nós está acumulando aqui. E com o fat é também, dor de comer, mais hope que nós está queima. Então, voral hoje em dia do mundo moderno, nós está sinta hope, nós trabalha está hope sinta. E nós temos um trabalho que está porta 10, 12 horas por dia, nós não temos tempo para mover e nós comemos e ora mais que nós queima. Então, de mais que nós comemos, está ordem guardar de nos curva, de efeito. Nós temos que baixar para nós comer um pouco menos e porciona mais chiquito. E também quis é carboidrato que está mais saudável para a curva. Qual é o carboidrato que tem fibras. Então, nada de arroz branco, pão branco, cona de harinha branco, pastete, bolo, etc. Essa é uma luta um treat de vez em quando. Nós temos que focar mais riba escorrência não mais saudável. Qual é o carboidrato não, que tem fibra, qual é o pão branco, pão não volcoren, eigenlijk. E fruta, verdura. Se não está o carboidrato, mas não é fruta, não é carboidrato. Verdura não parte, tem suco, pero. Dus ora nós temos que focar mais sobre uma boa alimentação e nós temos que vai mover mais. Então, eu estou aqui, eu estou aqui, eu estou aqui, eu linear park eu estou ocupado, eu estou aqui na post-chiquito, eu estou aqui também, tenho aqui, eu estou aqui no parque coração. Então, eu estou aqui com um bom costume para incorporar a movimentação, seguro 5 dias para semana, meia hora para dia. Se você quer baixar peso, você tem que subir meia hora para uma hora. Então, consultar isso aí com o Dr. Ricas. Para tratar a diabetes, nós estamos focando no tratamento com cambio de estilo de vida. Tem gente que usa remédio na tableta ou insulina. Em todo caso, agora o Dr. prescreve isso aqui. Seja consciente que o remédio te ajuda somente, agora você compliant, ora bota tu mabo remedi tur dia, no un dia sì, un dia no, no, se tu mena ora e è momento che bota bai overriba insulina, cerca diabetes tipo 2, ta ora che pancreas ya ta hasi menos, ora è la burnout un tiki. E hende nan kuta diabetico, kaba of prediabetico, por melt an pa un curso ku Fundación Diabetes ta duna, den el luna nang di november januari também tem hopi cupo pa hende nang por bi informar nang mes por llama na e numero di telefon 566 5045 of registra na website www.fdaruba.com.